Hello guys, tini aro ha lamsogo ani vlog o. Tabuk khe chwng boro thanglainai hinklai Buisu festival o thanai. Gari khe already sokpaijak, chwng khe tabuk thang tongo. Naidi chini group, mane chini dol rokno. Hwnkhe oro thang malai sinai. Hello guys, hello. Chwng tabuk thangnai Goria Festival, chini team pura tongo. Guys, lama o de jora phaimani se bus poktor lagi aro waha bus lainani thangwi ma tongo. Tei tabuk thangkha hinkhe swi swi khama. Guys, finally, sokpaijak. Guys, rok change khlainai. Hello guys, hello. Chwng tabuk program khainai thangnai, program khainai swkang mai chanai. Aboni pore program khainai chwng pura kubai kuphur kuphur somoi chini team pura sajagwi tongo pura. Bwrwi rok kwlai change khlai tongo. Guys, tabuk hwnkhe twi kulainai kosto wngsukha, tamni hinkhe twi rokni bagwi onek problem o jaga o. Tabuk se gari bai twi tubui rw phaio, hwnkhe tabuk twi kunani wngwi tongo. Kosto wnglaisukha twi rokni bagwi. Naidi mela milinai hai wng tongkha. Tola o twi twi tongo. Oko chwng bo twi kwlsinai. Oro oro twi kwlai tongo. Chwng khe tin tala o kwlaio. Tabuk twi kwlai tongo. Tabuk khlai ang sono kisa kom khe nakha, mane copyright claim rok kwlainai hinwi. Hinkhe aboni bagwi sono kisa kom kom khe nakha. Omo khe 12 tarikni horo mwsamani Guru dance no remix. Omo khe next dino 13 tarikni dino mwsamani, aro bai ang sono kom kom khe nakha. Music rok tongo hinkhe ba copyright rok kwlainai hinwi ang joto sono kom. Hogo thangrana. Siboni bwsalai ma. Tura di. Hello guys, tabuk hwnkha hwnkhe borok sokpaijak, hwnkhe gairingo sokpaijak. Omo khe chini Tiprasa rokni sristini. Hwnkhe omo khe bura pho bura gairing, omo khe yakhwrwi daba nungjak muti rok bini bwkhwnai se phuljak. Hwnkhe thanglai bo naidi. Tripura rwnai kanjak, Tripura phano anokni, anok riginai. Ayang khe kaisa, ayang bo kaisa tongo, ayang khe swi, hinkhe tabuk khe chwng mai chalaina thangsinai. Hukda omo khe dong dong chwng mui rok kaio huk rok khlai kha hinkhe dong rok. Chwng aro jikon ta, huk ta, ake tula buphang rok swnamjak. Tula buphang, yang khe rujung rok huk rok sokjak. Hinkhe tabuk khlai ektu dogan kisa beraigwi, tipi rok chawi, mungpho rok paiwi, tabuk mai chalainai. Ang miya horo le mai chaliya kisa ani sori rok hamya hinwi. Hamya hinwi kwlai, tabuk khlai. Guys, tabuk khe Nogo thana hinkhe ready wngjak. Gari phai tongo, tabuk already 4ta bajina nai tongjak. 3:42. Hinkhe gari phai tongo tabuk, gari phai khe sokphai khe nogo thangsinai. Kosto wngkha, 2 din tongkha taklai bai se. Khe ani vlog bai sinai vlog khe naidi. Chamung chalai tongo. Oro khe se mwsamani. Tabuk khai se chalainai, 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 chalainai. Tabuk khai se chalainai. Joto sala. Bwrai tongthok kha de tongthok ya taklai bosoni. Guys, tabole chwng thangsinai nogo. Chini gari sokphaikha. Naidi ang khe tamo nukjakha. Bosto mani se ang khe to. Hingke tabuk nogo thanani hingke akhoi tongo. Gari kha already sokphai paila. Thanglai sinai. Hingke ani vlog to aswkno wngkha. Tma hinklai vlog ang khe khlai maliya, time se maya. Ani sori rok bo kisa hamya, hingke ba tobo kosto khlaiwi je phunukma so. Thudiya, mokol mokol kwchang thangna chwng. Hingke chwng tabuk thangsinai. Ani vlog aswkno wngkha. Ano mwthangsinai. Mister Buisoni report nailainai.